Coj nej mus saib cov ntses sib tog na. Saib cov ntses sib tog, cov liab liab no, cov yog sib tog, cov ntses sib tog na. Sib tog muaj ceem tshaj plaws na. Yug ib co me nyuam ntses sib tog li no. Leej twg nyiam yug los yeej yug tau thiab na, sib tog muaj ceem tshaj plaws na. Ib pliag saum no yuav coj nej mus saib cov ntses sib tog na. Yug muaj ob peb tug li no, liab vog xwb thiab. Tus no muaj ib tug tom heev kawg na no na. Tus no ces tom heev tiag tiag lawm, tsis tais tus twg nyaib nyaib na tus no. Tom heev tiag tiag na. Tus no thiaj muab tso cais cov maum no kom tawm me nyuam coob coob seb mam coj leej twg xom cais los yeej coj mus sib tog tau cov ntses na, sib tog xwm twv nyiaj los yeej tau na cov ntses na. Yog yug heev heev lawm ces tso sib tog twv nyiaj tau na. Zoo kawg na, nej sim saib, coj nej los mus saib. Me nyuam ntses no mas zoo nkauj kawg nkaus. Sib tog tshaj plaws cov ntses no, thiab zoo nkauj tshaj plaws, leej twg nyiam yug saib no yeej yug tau thiab na cov ntses no. Zoo nkauj kawg kiag li na. Tej tug mas txoob liab ploog no, zoo nkauj tshaj plaws. Tus cov tw txaij txaij no ho zoo zoo nkauj no ces yog cov txiv na. Tus tw zoo nkauj ntsuab daj ntsuab daj no yog cov txiv na, cov tw tw me me no yog tus maum. Cov tw liab ploog no los kuj yog txiv thiab. Cov tw dub dub xiav xiav no ces yog cov maum na. Saib seb yuav sib tog zoo cas, ntses zoo nkauj kawg nkaus na. Yug cov me nyuam ntses zoo nkauj li no na. Pib sib tog no, sib tog no, sib caum no na, yuav sib tog. Khav zam zis no na. Saib seb yuav tom cas. Yug cov ntses zoo nkauj no tso sib tog. Ces txhob tso tom tais os, tom ob peb teg ces muab tshem, ob hnub no los tso dua thiaj haib os. Tshem tus loj tawm, tshem tus loj tawm, tshem tus me ntawd nrog tus maum nyob ib ntus. Khav sib khav zom zaws, zam zis no xwb, yuav sib tog no ntag. Ntses tav nkaus ceem no. Saib tiag tiag yog tom, tom mas tom haib tiag tiag, tom kiag no na. Sib tog xwb xwb los tus no sib tog haib tiag cov ntses no na. Sib tog mas xam mas txog qhov tias tim tw tu tas na, cov ntses no sib tog na. Tom haib tshaj plaws cov ntses no, saib zam zis no xwb. Tom haib tiag tiag. Txiv daj daj, txiv daj tab sis mas ib tug muab tom tuag tus tais as. Tsis tais, tus no mas leej xwb. Tais tus no. Ua rau tus tim no tais kiag li no na. Ntshai kiag no lawm vim tias tus no nyuam qhuav cais nrog maum tsis tau ntev ces tus no tais kiag. Puas tom na, saib seb puas tom cas na. Tus daj sab tom khiav khiav tom no mas nws yoog nws tus txiv laus sib tog tag kis na, tab sis mas cia seb nws puas tom li. Muab ob tug no coj los tso sib tog seb ob tug no puas tom na. Liab koj tom no ces kuv muab tus liab koj, tus no tshem tawm muab tus koj coj tso nrog tus maum no. Tus liab no mas khav zam zis xwb. Ub, tus daj no los yeej khav kawg thiab na, saib seb puas tom na. Tus liab no mas heev tas tas, khav zam zis thiab. No zoo nkaus yuav tom thiab na. Saib ob tug ntses no loj yam nkaus li tej zaum yuav tom thiab os. Tom kiag no na, tom haib kawg na. Cov ntses no mas yog sib tog los mas yuav tsum tom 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 kom ib tug tuag los yog ib tug ua tsis tau luam dej kiag li mas thiaj nyoo na. Yog tias muab tso kiag ua ib lub taub no ces yeej tom kom tsoom kua ib tug tuag los yog tias ib tug ces khiav tsis tau li mas thiaj li na. Sib tog kiag no. Tom kiag, tom haib tiag tiag. Sib tog sib nplawm mas muaj ceem tiag tiag. Nkaus tus liab no. Nkaus tus daj no. Tus thaub laus daj ntawd nws tus me nyuam. Pab no yog tib pab yug ua ke pab no. Pab no yog ob tug no yog tib pab noob ntses na, tab sis mas yug tib tug niam los, yug tib tug niam sib tog ntag, tom kiag no, tom kiag raug tus daj tim no, tom kiag haib no na, raug tus daj khiav kiag no na. Tus daj tseem tsis tau nyoo kiag. Nkaus tus daj no tsis keej tom tus liab na, tus liab yeej keej tshaj na. Tus liab no, nws nyob diauj, tus liab no nyob nrog maum ces nws Tom muaj ceem tiag tiag, saib, ua rau ob tug ntses no mas khiav thoob tag hauv qhov chaw no, ua rau cov ntses hauv no ces khiav sib ntsig zam nqa no. No mas tseem yog tom muaj ceem, tom kom tus daj no tom kiag lawm tus liab no li no thiab ntag na, tom haib mus no na. Tus liab no rov qab los tom kiag thiab, tom kiag, tom kiag li no ntag na. Tom muaj ceem no na, tsam no ces tom muaj ceem kawg li na. Tom kiag muaj ceem no na, tsam no ces tus daj tom tiag tiag na. Tus daj ces tom tiag tiag li, sib tom haib tiag tiag li. Tom haib mus no na. Ua rau nplai cas nti nti thiab na. Tom muaj ceem tiag tiag. Yog muab tus daj koj cais nrog maum no tom, tsis tau nrog maum nyob li thiaj tom. Tus daj no yog tseem muab cais kiag nrog maum kom nws heev thiab mas haj yam heev tshaj no na. Yog tseem muab tso nrog maum ib ntus li tus liab sab pem no thiab mas tseem haj yam tom tus daj no. Nws tsis muaj maum nrog nws twb tom heev no, yog tseem nrog maum thiab mas nws haj yam heev. Cais nrog maum no tus liab tom tsis laib kuv tsev no. Yog tus daj no nrog maum xyov tus liab no tom puas laib na. Tom mas xa dej co qis txoog no xwb, tus ntses no yog cov nyuam ntses me xwb tab sis mas tom muaj ceem kawg. Tog xyov tus twg tseem yog tus tais thiab, twg tseem yog tus yeej thiab na. Tsis tau muaj yeej muaj swb kiag, tseem tom muaj ceem tas zog, tsam no sib tog kiag toj na. Ntsia no yog tso nrog maum no tus liab, tus liab tais yog. Tus liab lub hluav tsis nkhaus laib yam tus daj. Tus liab zoo nkaus tus liab txhav dua tus daj. Ces tus daj lub hluav nkhaus laib zoo dua ces tus liab tseem tig ib hom los tus daj tib ntxeev. Ces yog tias tso tus daj nrog maum ne, yog tso tus daj nrog maum tus liab tom tsis laib. Twb teg ne, tus daj no txawj tom tshaj tus liab na. Tom laib, tus liab twb tom tsis tau laib. Tus daj no tom tau tus liab peb teg plaub teg mas tus liab no mam lem laib los tom tus daj ib teg na. Tus daj no keej tshaj tus liab no na. Tus daj sab pem no, tus daj no tom keej tshaj tus liab sab tod. Tso nrog maum tus liab yuav tais. Tom kiag sib npuav haib kawg li na. Tus daj no yeej nrawm tshaj tus liab no lawm na. Tus liab no zoo nkaus nws lub duav txhav zog tus daj no, thiab tus liab no ho ntev dua tus daj thiab ces tus daj yeej zoo nkaus tus daj tom laib zoo zog. Sab heev li na. Cov no sab heev ces tseem sib zam no xwb. Tso li no rau nej saib xwb na, lwm zaus mam li rov qab tso rau peb saib sawv daws saib dua. Tseem tsis tau tais na.